men ɓeynguure fof, si men wonii ko men woni bumɓe, ko hombo e amen walloyta goɗɗo? Ko heɓuɗaa woo duuɓi 14, nawnaare nden fuɗɗo maa yiitere wootere. Ko non nanngirta on tigi haa jaɓa ndeya on tigi wummiɗa few. Je suis membre d'une famille qui souffre d'une maladie visuelle. Min kadi mi jannguno haa mi ari, min mi yawno, mi janngi haa mi hewti terminale. Gite an ɗen jaɓi. Tawi watti jooni si mi yehi ka école, mi yi'ataa binndi ɗin. Ɗum non kay no yurmi lan e Anna on, haray lan torii ballal e Anna Allah fof. Yo ɓe wallu men fii lillaahi wa fii lil rasul. Fii no menen au moins yo men soobora. Ɓeynguure amen nden fof, men fof. Ko Husaynatu Jallo mi innetee. Lan ari ɗoo hannde haalangol on annde, maapinde, yurmunde, hatonjinde e ballal. Neene gootooɓe an, men jeego, worɓe njowo, min mi jiwo gooto. Meɗen mari nawnaare, nden non nawnaare ko honɗun? Ko muusu gite. On non muusu gite, a heɓidetaake e mun. No jokkude duuɓi maa ɗin, ko heɓuɗaa woo duuɓi 14, nawnaare nden fuɗɗo maa yiitere wootere. Ko non nanngirta on tigi haa jaɓa ndeya on tigi wummiɗa few, wona wa koto an meɗen la mari kotiraawo. Kotiraawo amen njanon, on ɗon ni alaa hakkunde amen, on ɗon hino ka fulawa. On non fuɗɗino mo kan kadi à l'âge de 14 ans, hari mo waɗde ka collège. Inneede o naati lycée, tawi gite makko ɗen jaɓike few. Koto an ɗimmo on kadi, wona non on ɗon kadi ko non yaari. On non kadi fuɗɗino mo à l'âge de 14 ans, on non kadi woni haa gite makko ɗen jaɓi few. Min kadi hino lan ɗoo ɗon suti ɗoo ni miɗo waɗi lunette. Min kadi mi jannguno haa mi ari, min mi yawno, mi janngi haa mi hewti terminale. Gite an ɗen jaɓi. Tawi watti jooni si mi yehi ka école, mi yi'ataa binndi ɗin. Hay si mi arii mi jooɗike première table, mi jooɗoo, si monsieur o winndi, maa si ɓe posani lan question, ɓe sappike ka tableau, ɓe lanndike lan, mi ronki répondude, woɓɓe ɓen sikka mi sali répondude, si mi inni mi sutaaki, ɓen na lan ar darɗaa ka tableau. Si mi arii mi darike ka tableau, mi ndaari binndi ɗin haa mi tawa non, mi alaa yiɗi ɗun ɗon puusi lan, haa mi acciri. Tawi kadi option an ko expérimental. Halan, rêve an on ko wonugol docteurjo. Aba, neene an, ɓe nawyi, baaben an, ɓe maayiino, ɓe feƴƴiniino gila ndema e 2019. Ɓe yangodii e amen haa jooni, kamɓe kadi tawi jooni ɓe nawni, ɓe feƴƴini e jurol ɗun. Biro an kadi ɓe nawyi. Ɓe ñaametee ka suudu ko karan, ko wonde ko si ɓe yaltii, si ko ndiyan, si ko naange, ɓe yalta e ley ɗun ɗon, ɓe yeeya tiga, ɓe yeeya kala ñaametee wi ko yalti, ɓe yalta, ɓe yeeya ɗun ɗon, men heɓa ko men ñaama ko nder suudu. E siwta an kadi, on non kadi gite makko ɗen boni, men fof hari meɗen feppi classe, menen janngude men ɗiɗo non. On non kadi gite makko ɗen o woni bunɗo. Parce que yitere wootere nden sutaaki, ndera kadi la même chose. Hikkuɗo ɗon on pay ko miññira on amen kun. Parce que menen ɗaɗo ko men suutaaɓe, on mo men miññiti on. On non kadi fuɗɗike mo. On non kadi gite ɗen faibli. Jooni non, men ɓeynguure fof, si men wonii ko men woni bumɓe, ko hombo e amen walloyta goɗɗo? No innirtee non neene e baaba ko fuɗɗorɗun aduna. Ko hombo e amen walloyta goɗɗo? E ko neene amen kadi ɓe nawyay tun woni. Ɓe nawyay tun woni. Jooni si feƴƴii e ɓen ɗon, ko hombo walloyta men maa ko hombo? E ko menen ɗoo, menen haray menen ɗoo fof men wumidi. Ko menen e ko hombo wallata hombo? Ko haray ko Allah subhanahu wa ta'ala tun waawata men dandude, ɗo honno wallata men ɗun ɗon, e fii no men wuurira ɗan ngurndan ɗon e julɓe Allah ɓen. Haray lan torii ballal lamɓe leydi ndin, sonnaaɓe leydi ndin, e marɓe ɓen. Kala marɗo e aduna on yo wallu men, yaltina men. Surtout ma non min yo ɓe suto lan min ko mi sonnaajo. Welaa wuurdugol e bunɗoyaagal e ngurndan an ɗan. No waawa. Goɗɗo no waawi sacrifiagol, ƴetta ɓiɗɗo mun jonna bunɗo, mais goɗɗo waawataa arde jomba bunɗo. Ɗun non kadi c'est très pitoyable. Haray lan miɗen hatongini e ballal moolanaangal ɓurngal e yaawude. Ɓurngal e yaawude, yo ɓe wallito men menen au moins no ɓen daɗira. Parce que ɓeeɗa janngodaama e mun haa gaa on, ɓe inni ɓen non ɓen wonii trop tard, ɓen ɗo waataaka ñawndeede. Menen non haray no waawaa, si ko gooto e amen, si ko ɗiɗo, ɓe naɓa men ka leyɗe janane, men ndaara si men hettay gite amen ɗen. Haray lan torii ballal lamɓe leydi ndin fof, yo ɓe wallu men fii lillaahi wa fii lil rasul, fii Allah. E promotion an on kadi, e promotion an on, parce que min ko depuis 2022 mi yalti école. Promotion an on ɓe fof ɓe gaynino école ni ni. Promotion an on ɓe gaynino, ɓe wonino ressortissant universitaire. Min non miɗo jooɗii ɗo, fus mi alaa e waɗde. fus, hay fus, ɗum fus. Naari rêve an on fus mi réalisaali annan on. Haray ɗum non kadi, ɗum non kay no yurmi lan e annan on. Haray lan tori ballal e anna Allah fof. Yo ɓe wallu men fii lillahi wa fii li rasul. Fii no menen au moins yo men sovora ɓeynguure amen nden fof, men fof. Haray yo ɓe wallu men. Lamɓe leydi ndin, ministère ɓe ɓen fof. Kala marɗo yo wallito men. Ko ɗum woni rêve ma, rêve ma ko non? Rêve an on ari ko wonugol médecin jo, sova viiji yimɓe ɓen. Ko ɗum ɗo wonno rêve an. Jooni non, annen kadi ko honno sovirta goɗɗo an tigi hiɗa nawni, hiɗa besoin e ballal? Ko honno wawrata wallude goɗɗo? A wallataa goɗɗo an tigi hiɗa faalaa walleede. Haray kala faalaaɗo men yi'ude kadi no waawi arde e ndee nokkuure wi'eteende Bambeto. Maa ɗum o contacta o numéro ɗo, 628 32 80 11, 628 32 80 11, maa ɗum 662 99 42 20, 662 99 42 20. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Je réponds au nom de Diallo Mamadou Saliou. Je suis membre d'une famille qui souffre d'une maladie visuelle. Excellence, Monsieur le Président de la République, Général Mamadi Doumbouya et son gouvernement, le peuple de Guinée, y compris le peuple de Guinée. Je m'adresse à vous en ma qualité de citoyen guinéen dans l'espoir de solliciter votre bienveillance et de vous exposer la situation difficile dans laquelle nous nous retrouvons actuellement. Il me semble très utile de vous faire part, nous sommes une famille qui souffre d'une maladie visuelle, dont trois aveugles et trois autres malvoyants, qui par manque de traitement finiront par être des aveugles. En raison de ce handicap, nous arrivons difficilement à subvenir les besoins quotidiens et essentiels de la famille. Malgré les efforts pour trouver des solutions et améliorer notre situation, la précarité demeure, me poussant à m'adresser à vous pour une situation exceptionnelle. Dans ce contexte, Monsieur le Président de la République, je suis conscient de l'importance des engagements de l'État envers l'ensemble des citoyens et de nombreuses demandes que vous recevez quotidiennement. Je vous remercie davantage pour l'attention que vous porterez à mon appel. Mon souhait le plus sincère est d'être pris en charge par l'État pour bénéficier des soins de qualité afin de retrouver notre santé visuelle. Je vous prie d'agréer, Monsieur le Président de la République, l'expression de mes sentiments distingués. Je vous remercie.